go with the wind. Go with the wind. Pegejakan yang kok enak. De nacht in. Waar je ook reist in Indonesië, overal zie je afbeeldingen van Sukarno. En niet alleen omdat hij 110 jaar geleden is geboren. Zijn gedachtegoed blijkt nog altijd actueel. Ook voor graffiti-bombers. Buiten het oog van de politie trek ik met een groepje de stad in om te zien hoe zij hun vader des vaderlands op de muren tot leven brengen. Soekarno termasuk yang menginspirasi saya untuk menjadi gimana supaya menjadi seorang nasionalis yang modern. Mungkin pesannya dari Soekarno sendiri sih gimana caranya untuk mencintai negara sendiri dengan ideologi beliau, dan kebetulan satu dan teman-teman bomber yang lain terinspirasi dengan ideologi beliau dengan rasa nasionalismenya. Indonesië is het land waar ik het meest nooit geweest ben. Ik ken het als Indië, het land van mijn ouders en bruine halfzusjes. Hun verhalen kleurden mijn jeugd. En nu ga ik zelf op reis om te ontdekken hoe het Nederlands verleden nog doorklinkt in het Indonesische heden. Bundaran Tugu, Monumentenplein. Tegenover het oude stadhuis. Vroeger Jan Pieterszoon Koenplein genoemd. Naar de eerste stichter van een handelspost van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Mijn moeder woonde hier in de buurt, daar, de Bromostraat. Tegenover de kazerne van het Koninklijk Nederlands-Indisch Leger. Ze was getrouwd met een officier. Een nagenoeg inheemse man. Ze kreeg daar 2 kinderen. Hier zien we haar echtgenoot met zijn dochter. Vermoedelijk tegen de achtergrond van de kazerne aan de overkant. Uiteindelijk werd deze man vermoord in de oorlog door de Japanners, onthoofd. Maar ze had 3 dochters. En er kwam er een nieuwe vader, mij verwekker. En hier zie je de 4 kinderen na de oorlog. Ik ben het roze varkentje in het midden tussen deze 3 mooie bruine zusjes. Maar ik heb nog een foto. Een hele merkwaardige foto met een vouw erin. En dat is de foto van, ja, Sukarno. Kan niet anders. Tegen de achtergrond van de Japanse vlag. En die foto moet van mijn vader geweest zijn. Dat kan niet anders. Mijn vader haatte Sukarno. De leidsman die het Indonesische volk onafhankelijkheid gaf. Maar ook de man die hem Indië had afgenomen. Sukarno's beeltenis is overal aanwezig. Ook hier in het restaurant waar ik ontboden ben. Door Guru Sukarno Putra. 5e en jongste kind uit het huwelijk met Fatmawati. Sukarno heeft heel veel vrouwen gehad en gezorgd voor een flink nageslacht. Maar de kinderen uit het huwelijk met Fatmawati worden hier beschouwd als een soort koninklijke familie die waakt over Sukarno's politieke erfenis. Selamat datang. Terima kasih. Hartelijk welkom. Nice to meet you. Spreekt u nog een klein beetje Nederlands? Het was lang geleden. Lang geleden, maar wel duidelijk. Ik spreek geen Nederlands. Nou, beter dan ik Indonesisch. Ja, Ja.
Misschien een beetje. Een beetje. Nou, klinkt al heel belovend. Ga zitten. Ja. Wanneer bent u geboren? Ik ben in 1946. 1946. Ja. En u bent van 1953. 53. Dus u was 17 toen u uw vader verloor. 17 jaar, uw vader. 17 jaar. Ja, ja. Ja. Dat is een goede herinnering. Toch? Ja. I mean, you remember still everything. Ja. Ja. Ya, saya mengucapkan syukur alhamdulillah pada Tuhan bahwa saya mempunyai ayah atau saya adalah anak kandung dari Soekarno atau Bung Karno yang merupakan tokoh bukan saja di Indonesia tapi di dunia ini disegani. How was your father at home? Sangat bapak orangnya sangat sederhana dan orangnya sangat santai, relax orangnya dan tidak ada istilahnya bapak sengaja membuat semacam menjadi orang berwibawa, nggak ada, semuanya tuh dilakukan dengan santai dan sederhana. Guru en ik nemen de trein. De sporen van zijn vader liggen ook op het station van Malang. De mythe wil dat Sukarno dit gebouw als jong ingenieur zou hebben ontworpen. Al zit Guru in het parlement, hij voelt zich vooral verwant met de artistieke kant van zijn vader. Hij ontwerpt zijn eigen batikhemden met zijn naam als motief en studeerde een tijdje kunst en archeologie in Nederland. Overal waar u komt, mensen herkennen u. Ja, Ik wil even een hand geven. ja. Ik zeg het en het gebeurt. Ja. My name is Tarmudi, My name is Arya. retired of Navy. Ini identitas saya. Ya tidak kita pernah urun gitu aja. Tidak ada suatu yang berlebihan. Oh, ini. Mudah-mudahan nanti situasi Indonesia akan lebih baik, tidak seperti sekarang. Amin. Ya. Kita sudah mengikuti Bapak itu dalam ideologinya ya. Betul. Insya Allah nanti sesuai kembali lah Pancasila. Betul. Kalau sekarang sudah narik-narik. Bung Karno menurut saya seorang pejuang, ya kan? Pejuang yang pantang menyerah. Artinya beliau ini figur yang patut kita teladani. Kalau saya tidak salah kan waktu itu Bung Karno juga terhadap budaya yang kebarat-baratan, kita harus lebih bangga terhadap budaya Indonesia dari mungkin budaya barat, karena kita punya budaya sendiri. Jangan sampai kita pelajari budaya barat, budaya kita hilang gitu ya, karena kita nggak pelajari gitu kan. Bung Karno punya itu gitu, jadi jaga betul itu budaya bangsa Indonesia gitu. Ya, iya insya Allah nanti. Iya, mau cekal. Oh. We zitten in de trein
van Malang naar Blitar. In Blitar ligt Sukarno begraven naast zijn vader en zijn moeder. Je zou kunnen zeggen dat het lijk van Sukarno verbannen is naar Blitar. Zijn ouders woonden daar. En Sukarno had een andere wens. Hij wilde begraven worden in de buurt van zijn paleis in West-Java, in Bogor. Onder een boom en een eenvoudige steen. Maar Suharto, die hem van de troon had gestoten, wilde dat niet. Geen verering, geen mensen die naar dat graf gaan. Dus 17 uur reizen van Jakarta is dan dat graf uiteindelijk gedolven voor deze man. Maar we zitten in de trein van Malang 2,5 uur op een enkel spoor. Snoeiheet, maar wel een trein vol bewonderaars. De president. Ik heb hier een boek uit de boekenkast van mijn moeder, die overleden is, passed away. Ja. En dit is nog van mijn vader geweest. En Sukarno lacht. En kijk, hier zie je Sukarno. Ja, ja. En er staat erbij, de Hotane Sukarno, die de Hollanders met verachting aankijkt. Het is een portret van het Indië. Net nadat de Japanners gecapituleerd zijn. De verwarrende tijd. Nog niet Bersiap, maar verwarrend. Wij zongen liedjes thuis. En wat doen we met Sukarno als hij komt? Wat doen we met Sukarno als hij komt? Nou, dan hangen we hem in de hoogste boom. En we breken zijn botten. Ja, dat negatieve beeld dat die Hollanders hebben van Sukarno. Ja, ja, ja. Heeft u dat, begrijpt u dat? Ya, ya tentu saya mengerti ya bahwa Belanda sangat kecewa dengan keadaan yang terjadi gitu. Apalagi dengan terjadinya proklamasi kemerdekaan Indonesia. Dan oleh sebab itu juga pihak Belanda pada waktu itu banyak memberi kesan bahwa Bung Karno itu kolaborator dengan Jepang. Dan saya percaya juga pada waktu itu tidak seluruh masyarakat Belanda tahu apa yang terjadi. Dan banyak juga dari masyarakat Belanda yang tidak begitu mengerti tentang politik kolonial, politik Belanda pada waktu itu. Na het aftreden van generaal Suharto, Sukarno's door het leger naar voren geschoven opvolger, beleeft Indonesië een democratisch elan. Een roep om hervorming en verandering, ook wel de reformatie genoemd. Voor het eerst konden de Indonesiërs met wat meer vrijheid terugkijken op de politieke nalatenschap van hun president. Er trekt nu zelfs een musical over hem door het land. En er is een acteur die carrière maakt door zijn toespraken na te spelen. Kanon in de geschiedenisles is Sukarno's beroemde rede Indonesië klaagt aan. Over koloniale onderdrukking en het recht op vrijheid. Uitgesproken eind 1930, nadat hij wegens opruiing door het Nederlands gezag was gearresteerd. What do you have to know, Wawan, as an actor, if you play a 29-year-old Sukarno?
Soekarno memulai perjuangannya di Bandung itu setelah dia lulus dari ITB ya waktu itu. Kemudian dia membentuk sebuah partai yang bernama Partai Nasional Indonesia. Nah, dia selalu mengadakan kunjungan ke daerah-daerah untuk memberikan semacam pelajaran-pelajaran atau ideologi-ideologi dia tentang kemerdekaan Indonesia. Itu semakin lama semakin hebat efek dari pengkaderan Bung Karno itu, sehingga pada tahun 29, akhir dari 29, Belanda merasa khawatir dengan sepak terjang Bung Karno untuk kemerdekaan Indonesia. Maka pada akhir tahun 29 itu dia ditangkap, kemudian dijebloskan ke penjara Bancai di Bandung. Nah, di dalam penjara itu Bung Karno menulis sebuah pledoi yang dia beri nama Indonesia Menggugat. Dan ketika proses penulisan itu dia hampir menggunakan literatur itu hampir sekitar 80 buku, dan yang paling menarik adalah bagaimana caranya buku itu masuk ke dalam penjara adalah melalui istrinya yang bernama Inggit Garnasi. Jadi Ibu Inggit itu setiap dia mengunjungi Soekarno, dia selalu menyelipkan bukunya di perutnya gitu. Nah, ini adalah sebuah perjuangan yang luar biasa juga dari Inggit Garnasi. Tuan-tuan hakim yang terhormat, kita mengetahui bagaimana di dalam abad ke-17 dan ke-18 VOC terdorong oleh persaingan hebat dengan bangsa-bangsa Inggris, Portugis, dan Spanyol menanam sistem monopolinya. Kita mengetahui kerasnya dan kejamnya cara menanam dan memperteguh monopoli itu. Kita mengetahui bagaimana di Kepulauan Maluku ribuan jiwa manusia dibinasakan, kerajaan-kerajaan dihancurkan, jutaan tanaman cengkeh dan pala saban tahun dibasmi. Kita mengetahui bagaimana di tanah Jawa dengan politik divide et impera, kerajaan-kerajaannya satu persatu diperhamba, ekonomi rakyat oleh sistem monopoli sama sekali disempitkan, ya sama sekali didesak dan dipadamkan. Kita mengetahui penduduk Bumi Putra menjadi satu bangsa yang terdiri dari kaum buruh belaka, dan di Hindia menjadi buruh di antara bangsa-bangsa. Bangsa yang terdiri dari kaum buruh belaka dan menjadi buruh di antara bangsa-bangsa. Tuan-tuan hakim yang terhormat, bahwasanya matahari bukan terbit karena ayam jantan berkokok, tapi ayam jantan berkokok karena matahari terbit. Oleh karena itu, tuan-tuan hakim, maka tidak ada satu rakyat negeri jajahan yang tidak ingin merdeka. Tidak ada satu rakyat negeri jajahan yang tidak mengharap-harapkan datangnya hari kebebasan. Ya, kemerdekaan adalah syarat yang amat penting bagi kesempurnaan rumah tangga tiap-tiap negeri, tiap-tiap bangsa, baik bangsa timur maupun bangsa barat, baik bangsa kulit berwarna maupun bangsa kulit putih, mendatangkan kekuasaan politik, mendatangkan Indonesia merdeka. Ya, benar, mendatangkan Indonesia merdeka. Koerho heeft zich verkleed en het zwarte pro-ref-hemd aangetrokken. Een dracht die hoort bij de politieke partij van zuster en oud-president Megawati. Zo hoopt de zoon zichtbaar de revolutie van zijn vader uit te dragen. Op mijn 7e beloofde ik later Sukarno te vermoorden. Al was het maar om in het gevlei bij mijn razende vader te komen. En nu sta ik eerbiedig naast zijn graf. Mijn vader kon hem perfect nadoen, met een bloempoet op zijn hoofd en een zonnebril. Ik betrap me op hier ook met zijn Indisch accent te praten.
minta izin foto bareng? Oh ya boleh. Yang sudah gantian, Terima kasih. Yang sudah silam. Ya. Yang sudah gantian. Jadi cepat menyimpan becak wisata. Kami sangat mohon untuk menjembatani antaranya Istana Gebang itu sebab rakyat sangat membutuhkan sekali, Pak. Jadi pecinta Bung Karno itu dari Jawa Barat itu masa begitu banyaknya, tapi setelah Istana Gebang itu ditutup berkurang 40%. Gitu ya. Jadi pengunjung berkurang. Jadi Nah coba ngadep wali kota. saya sudah 2 kali ya. Nanti saya ngomong wali kotanya. Matur sembah nuwun. Nyuwun tulung sangat nggih. Rakyat Blitar sangat berkurang sekali pendapatan ibu. Rakyat kecil terutama tukang becak, Pak. Tukang becak kalian pedagang. Ziet men u als een bemiddelaar? Do they see you as a go-between between you and your father? Saya merasa bahwa di kalangan rakyat banyak yang mengharapkan untuk saya dapat meneruskan apa yang diperjuangkan oleh Bung Karno. Bapak. Is it difficult to mourn here with the public eye? All the cameras flashing. Dari ayah inginnya dimakamkan di daerah Jawa Barat. Di situ dalam pidato dan juga ada dalam suratnya Bung Karno ingin dimakamkan di daerah yang dikelilingi oleh pegunungan, ada sungai-sungai mengalir dan dimakamkan di bawah pohon besar. Dan di atasnya hanya ditaruh suatu batu kecil yang sederhana yang bertuliskan Bung Karno, penyambung lidah rakyat Indonesia. Saya menyatakan bahwa negara memerlukan filosofische grondslag. Pemikiran ini menjadi pegangan bagi segala generasi. Sebuah prinsip dasar yang menjadi inspirasi kaum muda. Dan saya godok pemikiran-pemikiran ini sejak saya masih dalam penjara dengan sangat matang. Dan saya menamakannya Pancasila. Pancasila, een Sanskriet woord voor het bindend gedachtegoed van de jonge natie. 5 zuilen, 5 principes om verschillende volken met meer dan 200 talen en dialecten op bijna 17.000 eilanden een gemeenschappelijk fundament te bieden. Indonesië als eenheidsstaat. Democratie, rechtvaardig, met een sociaal beleid en bovenal gesterkt door een geloof in één God. Misschien wel het belangrijkste principe voor een land waar de islam de grootste godsdienst is, opdat bij wet ook andere geloven ruimte wordt gegeven. De schrijfster Ayu Utami heeft het nodige gepubliceerd over de Pancasila. Politiek speelt een rol in haar romans, naast vrije liefde en seks. Zij is de belangrijkste stem van de generatie schrijvers die zich kon ontplooien na het weghebben van de militaire macht onder Suharto. Utami is verbonden aan een kunstenaars- en debatcentrum in het zuiden van Jakarta. I'm a bit confused, dear Ayu Utami. I'm quite some while in Indonesia. What I see everywhere is this adoration of Sukarno, as if he's almost a saint. Kalau Anda bicara mengenai pemujaan terhadap Soekarno sekarang, harus diingat bahwa pemujaan itu tidak hanya datang oleh rencana-rencana pemerintah atau negara.
Sebagian besar pemujaan itu datang dari kelompok-kelompok masyarakat sendiri. Jadi itu inisiatif masyarakat, inisiatif orang-orang per orang dan kelompok-kelompok masyarakat, bukan inisiatif negara. Ini membedakannya mungkin dari pemujaan terhadap Soekarno pada masa pemerintahan Soekarno. Itu adalah sesuatu yang diorkestrasi oleh negara. Sementara pada periode Soeharto, rezim militer Soeharto ingin menegakkan Pancasila, tetapi dia juga tidak ingin citra Soekarno terlalu hebat atau terlalu besar, karena dia mau citra dirinya lah yang lebih istimewa daripada citra Soekarno. Nah sekarang di zaman reformasi, sesungguhnya itu adalah sebuah pemujaan yang sifatnya jauh lebih alamiah, lebih natural. Artinya apa? Artinya bahwa banyak masyarakat, banyak elemen masyarakat Indonesia menginginkan Bhinneka Tunggal Ika, menginginkan Pancasila kembali menjadi ide-ide yang menentukan visi Indonesia, bukan ide-ide sektarian atau ide-ide kedaerahan yang lain. Sebetulnya ketika merumuskan Pancasila, Soekarno tidak meletakkan ketuhanan yang Maha Esa pada sila pertama. Karena itu bukan satu hal yang terlalu penting buat Soekarno. Pada rumusan Soekarno yang awal, ketuhanan terletak di sila ketiga barangkali. Tetapi kelompok-kelompok agama menginginkan ketuhanan menjadi dasar negara Indonesia, sehingga Pancasila seperti yang kami terima sekarang adalah sebuah kompromi antara apa yang dibayangkan Soekarno dan tekanan-tekanan dari kelompok agama, terutama kelompok Islamis. Assalamualaikum. Peci nasional merupakan suatu kebanggaan. Jadi orang kalau udah pakai peci, mereka bangga. Karena peci ada di atas. Jadi kita bangga pakai peci. Peci bisa pakai oleh negarawan. Kalau kita sholat, ibadah, umat muslim, pakai peci. Peci, kata Belanda. Peci. Kata Belanda. Ya, peci. Peci. Nah, kalau di Jawa Timur, kopia. Kopia. Iya, bahasa Jawa, koplo. Dit petje is eigenlijk ook een bron voor roddels. Want als jongetje op school droeg hij gewoon een blankok. Een Javaanse, traditionele hoofddoek. Maar toen hij als politieke man zich begon te ontwikkelen, droeg hij dit op. En sprak hij het volk toe. Indonesia merdeka. Maar de roddels waren dat hij eigenlijk kaal was. Een Javaan is niet vroeg kaal. En Sukarno was al jong kaal. Dus was hij een Indo. En natuurlijk was hij een Indo, want hoe kon het anders dat hij op de Hollandse HBS zat in Surabaya? Hij kon niet puur zang Javaans zijn. Ondermijnende verhalen die van tegenstanders kwamen. Maar een beetje ijdel was hij wel, onze Sukarno, want kijk, hier met Marilyn Monroe, dan heeft hij zijn petje. En dat is toch charmanter dan met een kaalkop flirten. Songkok itu bermula dari waktu Indonesia zaman dulu, dan memang sudah sangat diminati oleh bangsa Indonesia dan sudah menjadikan simbol sejak Bapak Bung Karno. Bung Karno memakai simbol songkok. Presiden, menteri, anggota dewan semua pakai. Pejabat tinggi semua yang ada di Indonesia pakai karena merupakan kebanggaan Indonesia. Begitu tadi bapak saya juga buat gini, kirim-kirim untuk saya.
Ya sudah 10 tahun saya kerja di sini. Tiap hari-harinya di sini. Di mata pencarian. Het is geen wonder als je 10 jaar lang petjes maakt dat je zegt dat je het voor het geld doet. Maar het verhaal is eigenlijk groter. Want met dit petje ging Sukarno de wereld rond. Tickettape in New York, naar Khrushchev, naar Mao. Europese staatshoofden. Hij wilde vertellen, er zijn nieuwe krachten in werking. Nieuwe landen die zich willen laten horen. De New Emerging Forces, zoals het genoemd werd. Afrika, India, China, Indonesië. Niet gehoorzaam aan het imperialisme van de Verenigde Staten. Nee, het was een boodschap ook aan de tropenhelmdragers. De tijd van kolonisatie is voorbij. Dit is nu de dracht. En we hebben een andere stem. En dat, moet ik zeggen, dat is een visie die hij al heel jong heeft ontwikkeld en die nu vandaag de dag steeds meer blijkt. Er is een andere stem aan het opkomen in de wereld. En dat begon misschien met dit petje. Tapi Soekarno adalah figur yang sangat menarik. Dia sosok yang sangat flamboyan. Dia tahu betul menampilkan diri di publik. Dia sangat sadar sosoknya, dia sangat sadar penampilannya. Dia pilih bajunya. Dia misalnya dia mengatakan bahwa bagaimana kamu mau berhadapan dengan dunia kalau kamu pakai sarung dan pakai sendal jepit dan jalan terbungkuk-bungkuk. Kamu harus berdiri tegak, pakai jas, pakai kopiah dan dia menemukan stylenya dia sendiri. Sebetulnya style dia, baju yang dia pilih, yang sesungguhnya dari kacamata sekarang adalah baju yang aneh, ada jas, tapi ada tanda pangkat yang kita tidak tahu apa itu. Terus pakai kopiah, itu adalah penemuan dia yang menarik. Ya, Soekarno adalah seorang yang sadar bahwa dirinya ada dalam panggung teater. In het iets koelere Bogor, ooit buitenzorg, ligt het weekendverblijf van de gouverneurs-generaal van Nederlands-Indië. Nu officieel buitenpaleis van de staatspresident. We worden er ontvangen door Sukmawati Sukarnoputri, jongste dochter uit Sukarno's derde huwelijk. Ze bezoekt met een paar schoolvriendinnen het voor publiek gesloten ouderlijk huis van weleer. So we're here in the sitting room. This painting was there when you were a little child? Yeah, it's already around 60s, yeah. How did it get here? Brought from Russia. It's a gift. From who? President Khrushchev. Khrushchev. A huge painting. And how is it to be back here? It's lovely. It's like, oh, I remember this, I remember that. Oh, how come that's changed, you know? And where is that painting? You know, that beautiful painting is gone. To see the other paintings. And this is the... This is the study. Yeah, study room. The whole collection of books. Collection of his book in Dutch. What do I see? You can see. Huizinga, boeken over het bolsjewisme, His Roosevelt. collections is about 2,000 books. The book of Karl Marx. And there we see Nehru. And what is written on the picture? To my dear friend and comrade Sukarno. Is that your mother? Yes. Fatmawati. Yes. Did you girls play in the study too? No, we were forbidden. We were running around in the garden. But you met Bung Karno, of course. Yeah. What was your... How was he towards you? Was it... He was a father in a T-shirt, you know, without his patchy. So to us, he's our father. Father of all the And children. our father too. Yeah. We were at that time actually quite not scared, but in awe, you know, to see him. He was a character, a very strong character.
And it was like every time I remember just now when we were coming to the palace, I said, I remember when we drive down Bogor, and if the flag, the yellow flag is on, we say, Sukarno is there, Sukarno is there. You know, it was like that, you know. It was like a thrill that, you know, Bung Karno. Bung Karno. I'd like to know, I just see you as a little kid here, with the Otopet. Yeah, you know Otopet, yes. How was it? Did you play with your brothers and sisters? Or did you play with the children of the people who worked here? Oh, yes, they are my friends too. Yeah. When she was 16, she has this new MG sport car, and we were not allowed. At 16? Yes. She is a privilege. Yeah, but did she have a driver license at 16? But we don't have it. She we don't was need. just running We were running around in the palace. Spoiled girl. No, she wasn't. Sisi gelap Soekarno kan sesungguhnya terutama buat saya selain bahwa dia punya istri banyak, adalah bahwa dia pada akhir periode kepresidenannya dia juga jatuh kepada sebuah sikap otoriter sehingga masyarakat hidup dalam keadaan ekonomi yang susah, dan itu sementara orang juga mulai tahu bahwa Soekarno sering berpesta dengan kabinetnya, dengan perempuan-perempuan, itu yang mereka tangkap. Sehingga selalu ada unsur ekonomi, ya, ketidakpuasan ekonomi, kesulitan sosial ekonomi menyebabkan mereka kecewa pada Soekarno. Di satu pihak Soekarno juga datang dengan proyek-proyek mercusuar, membuat Monas, membuat Ganevo dan macam-macam yang besar secara image internasional, tetapi membuat kehidupan ekonomi rakyat semakin susah. Dan itu kemudian ditambah dengan retorika Soekarno yang sangat berapi-api dan sangat dekat dengan PKI yang tidak menyenangkan bagi keluarga saya. Jadi keluarga saya senang dengan kejatuhan Soekarno, dan mereka pada awalnya sangat menyambut datangnya Soeharto. Sukarno hield van het gevaarlijke leven. Nieuw-Guinea had hij binnengehaald, maar hij verloor internationaal aanzien toen hij ook een deel van buurland Maleisië wilde inlijven. Toen hij zijn zin niet kreeg, trok hij zich terug uit de Verenigde Naties en flirte hij openlijk met de communisten. Het land was nagenoeg bankroet. Amerikaanse hulp werd opgeschort. Na een koepoging van een groep officieren en enkele communisten in oktober 1965 was Sukarno's positie ernstig verzwakt. Studenten revolteerden met steun van Soeharto. Een jaar later omsingelden tanks het Merdeka-plein in Jakarta. Sukarno's portretten verdwenen uit openbare gebouwen en de man die zo gek op uniformen was, mocht zich niet langer opperbevelhebber van de strijdkrachten noemen. De eerste president had zijn hand overspeeld. Zijn val was onvermijdelijk. Mijn moeder knipte thuis de krantenberichten grommend uit. Vader was toen al 10 jaar dood, maar hij glom in al zijn fotolijstjes. Godverdomme. Aku telah melakukan segala sesuatu yang aku anggap paling baik untuk nusa dan bangsa ini. Het gerucht ging dat Sukarno zijn politieke quarantaine wilde ontvluchten door naar Japan af te reizen. Om een schijn van macht op te houden recipieerde hij ten overstaan van diplomaten en journalisten. Ook Nederland was van de partij. Een paar weken na dit laatste interview werd een door nierfalen doodzieke Sukarno voorjaar 67 naar het Zomerpaleis in Bogor verbannen. Pramerayo.
van Nederland, meneer de president. Oh, geloven de Nederlanders ook dat ik vandaag naar Tokio ga? Ik kwam kijken of het warm was. Nou, waar ben ik nou? Hier. Blijft u nog lang hier? Huh? Blijft u nog lang hier, mag ik dat vragen? Wat is lang? Ketika terjadi peralihan dan Bapak sudah tidak menjadi presiden dan kami harus keluar dari istana kepresidenan, kami hanya diberi waktu, seingat saya 3 hari untuk kemudian pindah ke tempat yang belum tentu kemana. Untung ibu saya ada mempunyai rumah gitu. Disitulah kami semuanya berkumpul. This was not only a downfall of your father, but of the whole family. How did you experience that as a young boy? Begitu Bung Karno telah dijatuhkan, ya artinya ini adalah suatu misi sebetulnya. Misinya itu disebut desoekarnoisasi. Jadi hal-hal yang mengenai Soekarno itu harus dihapuskan, harus dikubur dalam-dalam. Apakah itu tentang Soekarnonya sendiri, atau keluarganya, atau pengikutnya, maupun ajaran-ajarannya itu harus dihapuskan dari muka bumi gitu. Tidak boleh ada yang mengenal. Oleh sebab itulah maka ketika Bung Karno berhasil dijatuhkan, maka keluarganya pun banyak dirintangi. Misalnya sampai kakak saya dikeluarkan dari sekolah karena mereka itu anggota dari Gerakan Mahasiswa Nasional Indonesia, adalah organisasi sayap dari Partai Nasional Indonesia. Dan banyak lagi kami dipersulit, dan ajaran buku-buku Bung Karno tidak boleh dibaca, kalau perlu dibakar, foto-foto Bung Karno harus diturunkan. Itulah yang dilakukan oleh Soeharto. Sehingga dengan kebijakan Soeharto membuat mereka itu, mungkin 1 juta rakyat Indonesia terbunuh. Bahkan ada yang percaya lebih dari itu. Terjadi seperti pertikaian antara orang maupun kelompok-kelompok di Indonesia ini. Sehingga ada yang percaya bahwa dengan kebijakan seperti itu ketika rezim Orde Baru menewaskan memangsa menjadi 3 juta orang Indonesia. Tegenwoordig is Sukarno held voor alle schoolkinderen. Ze dreunen klassikaals en Pancasila op en maken hem groter dan hij ooit was. Hij groeit zelfs in nederigheid. Zo reden we in Surabaya, bij toeval door een armoewijk, waar de gemeente net op feestelijke wijze een nederig onderkomen als vermoedelijk geboortehuis had ingewijd. This is a very important day. Yes, very important, because we believe that in this there is a small kampung house here, supposed to be the place that Bung Karno was born at the time. Shall we go in? Let's Oh see yes, the house. of course. Thank you. Die kampung inilah hier. This is born here in this place. Yes, this is the house that Bung Karno was born 110 years ago. Suami. Saya, Assalamualaikum. Bagaimana rasanya rumah ini, rumah di Soekarno? Bahagialah kalau ini tahu sejarah dari Soekarno. Sebagai orang yang nomor 1 di dunia, cukup ya patriot, bangga sekali, senang. Please, masuk. Iya. This is room. Pak, please masuk. Mr. Soekarno, blijf in hier. De mythologie is nog in wording, want ze willen hier een museum maken. Er wonen hier nog mensen. En nu is dan bepaald dat in deze kamer Soekarno ook geboren is. Kijk, daar ligt nog, dat is wel heel interessant, een guling. En in de tropen slaap je daarmee, hou je hem tussen je benen. Want dan kleeft het niet zo, ja. En dat heet dan ook een Dutch wife. Want al die blanda's, die sliepen met zo'n worst tussen hun benen. Om het zaakje koel te houden. Nou ja.
kalau diminta oleh negara, kami siap untuk melepaskan ini. Iya. Ganti gitu. Iya. Nanti kan ada perundingan lagi sama antara pihak pemerintah Indonesia sama keluarga. Jadi tetap kalau mama diminta untuk museum, maksudnya dibeli untuk negara. Gitu. Kalau dibeli negara, silakan. Jadi kan keluar, maksudnya ini kan tempat tinggal saya, sah tempat tinggal saya gitu ya. Kalau memang negara mau beli, ya oke kita mau, tapi yang sesuai dengan permintaan harga kami, jadi sekeluarga. Ja. Het door Sukarno geïnitieerde 132 meter hoge monument nationaal in Jakarta, Monas, wordt wel zijn laatste erectie genoemd. Hier viert het volk in al zijn verscheidenheid zijn eenheid. Die viering heeft een steeds grotere politieke noodzaak gekregen. De architect van Indonesië wordt ingezet om de fanatieke islam buiten de politieke macht te houden. Gesloten moslimstaat of open samenleving. Dat is de keuze waar Indonesië nu voor staat. What should be the common shared value in Indonesia? Well, for me, it is still Pancasila and Bhinneka Tunggal Ika. So you're really a child of your own time. Pancasila, that's what you learned at school, isn't it? The first thing. Yeah, but I think nowadays after the Reformasi we understand it more on the substance that we need it. When I was a child, when I was a school student, it was more like an imposed ideology by the government. But these days we understand that we need it. When I became an activist for democracy and human rights, we were against Negara Kesatuan Republik Indonesia. It is the dogma of the military saying that Negara Kesatuan Republik Indonesia. We are against that because we are more for the decentralization, dialogue. Yeah, and these days, after this, what happened after Reformasi with the terrorism, with the sectarianism, we started to realize again that all this ideology we are forced to understand has something. We realize the real meaning of that. Sukarno's graf blijft trekken. Ik moet een lichte schaamte overwinnen om mijn schoenen voor hem uit te doen. En voor hem door de knieën te gaan. De man die mijn familie verjoeg, had beslist zijn duistere kanten. Maar zijn politieke erfenis torent nu boven hem uit. En is een baken in de broze democratie van Indonesië. Boom. Vrede zijn met je en met dit land. Lukisan ini sangat ajaib menurut saya karena bisa seperti jantungnya di bagian jantung dari bumi itu berdetak seperti hidup dan itu bukan rekayasa, bukan dibuat, itu terjadi. Saya rasa ini keajaiban dunia ya. Hij zegt dat je het hart kan zien kloppen in het schilderij. Het is niet de wind, het is het hart. Halve wereld op zijn kop voor dit stomme dingetje. Jengelt hier. Het stinkt hier en het is hier snik en snikheet. Het wantrouwen dampt hier tegen de vulkaan. Je bent nou 800 jaar sultan. Dat lijkt me al wonderbaarlijk om dat in je te dragen. Dit is de eerste democratie in de wereld, is daarna in Amerika.